kmal ungil tutau el mo er tirke el rokui el chad el kuk sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. El guest er kemam er chelecha el tutau, candidate el mo governor er a beluu er a Irrai, Collins Takeo. E a chelemengelel a obekul e rubak er a Irrai, Uong, el Techur Rengulbai. Me ng me kungtir tia el techall e kungit er a rechad er a Irrai el rokui. E kureng er a ungil beches el rak el mo er tir el rokui el uasei ng klou a belkul el derengeseterir a recandidate er kid. Se a ta er a kot el klou a belkul er a tekoi er a kabelment er a techall. Sebechem el ngar er a blim e meruul a omoruul e rongesii a candidate er kau, sel bo msengkio, ng diak bo molechedech el uasei bo sengkio er ta. Number one. Number two, e ng mla mo er ngii a dirrek el radio er tia el blai, 93.3. Me a lsekum ke chad er a Irrai el omekall er a beluu er a Oreor, e ng sebechem el tune in el mo er a 93.3, e tia el talk show er chelecha el tutau a live er a radio me a TV. E ngar er a YouTube. Me kuk tia el techall el olek a Collins e kureng a sulem me a ungil tutau. Me a klou a belkul tekoi a omoruul er ngii el semeriar, omoit a temem me a uldesuem el melatk el mo mesiou er a beluu er a Irrai. Kid a medengei el uasei a Irrai a klou el beluu, e betok a rechad er ngii. Ng di Oreor e ng Irrai kuk. Me ng ua ikau el kekerei el chad e di mei el odersii a ngklem e melatk el mo, a kumerang el uasei ng kirir a rechad er a Irrai el rongesau. E diak el kired el kot el buil er a ulebengelel el mo, e a kumerang el uasei a chad er a Irrai, e ng diak di chelsel sel bla dengosualed e dorael. Ng kired el dengchokl el omekek er ngii, el omekek er ngii, le sel el mo sengkio er a beluu er a Irrai er a ongeru el kebesengil a ongedei el buil. A delengcheklir a rechad er a Irrai er a next 4 years. Me ak nguu tia el techall e olengit a klengeltengat el mer kau er a beluu er a Irrai, e kmal mesaul. Olengit er a Uong, me kmal mesaul e Uong er a kuk ngar sel deruchellem el rubak er a beluu, e me mengesiau er tia el uldesuel a ngka el buik el soal remurt er a beluu er a Irrai. E bai kudersii a olkiung el mer kau. Kid a mla mo betok el de mer tiang me ke mdu ikel soam el rokui, e ngak a oumerang el uasei tia derellii el di ua a decheduch er a bek el taem. A lengar er ngii a kerik a kutechii. Me a Uong me a lengar er ngii a soal melekoi el odersii. E kede decheduch el tedei el ta el sikang el smaod a ikel rungulem el beluu er a Irrai er a mera el Beliliou a rak. Me a ungil tutau el rokui e kudersii a olkiung el mer kau. Kmal mesulang e Rdechor er a Idung e me kulengit a uchei er a domuchel e di kora rullii a kedeb el nglunguuch. Bo el uaisei. E lomekngeltengat er kid e domuchel. Me a bo dotelechekl e doluluuch, a omengull me a odanges a eko er kau e Chedam el Dios er chelecha el tutau, ak merael mereng a sulem er tia el sils, e mereng a sulem er a techall el mo sebechek el mer tiang, e kmung a uldesuek el mo mesiou er a beluu er a Irrai. Rubak, ak kmal di ngar medam, e mera el olengit a klengeltengat el mo er a rechad er a Irrai. Dirrek el olengit a klengeltengat el mo er a Uong me a Rdechor er a Idung, e bo lsebechek e Rubak el mera el kmung a uldesuek el oba el llemalt me a klemerang. Me ak kmal odersii tia el nglungucham er chelecha el tutau el eko er kau el oba ngklengelkem el di ta el Jesus el ngii a mlad el kiram. Amen. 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 Ke mera el mesaul e Rdechor er a Idung, e bo kumuchel el mereng a sulel a Uong. Ngkang a rubak er a Ngerulbobel, e dirrek el obekuk, me a dirrek el choitii a temel, e mengelim er ngak el mei er a lochotii a bltkil a rengul, el dirrek el mo er a beluu er a Irrai. Me kede ngar er a beluu er a Oreor, me bo kumuchel el odersii a sus er ngak el mo er a Kuoll el Bilung, Kuoll el Ibedul, me a Bilung. E bo kudersii a ileakl el sus er ngak. Alta ng telkib el kemanget, ng di ng kirek el oba omengull e modersii a kmal kuoll el sus er ngak el mo er a Ngiraked me a rengar er a Irrai. Dirrek el mo er a kuoll el Ngiraitei me a Spis me a rubekul a Desbedall. Dirrek el kmal odersii a sus er ngak el mo er a kuoll el Tucheremel me a Iechad er Teluang me a Techedib me a rubekul a Ngerkedam. Dirrek el odersii a sus er ngak el mo er a chetengakl el Governor Norman Ngiratecheboet. Dirrek el odersii a sus er ngak el mo er a chetengakl el Speaker, a delegate er kemam el Stephanie Pun Ngiroimei. Dirrek el odersii a sus er ngak el mo er a chetengakl el speaker er a ongetiu el Olbiil er a Ngerchumelbai, el Helena Roich Yoichi Arurang. Me tirke el rokui el chedal a ongetiu el Olbiil er a Ngerchumelbai. Ak dirrek el odersii a sus er ngak el mo er tirke el rokui el cheldebechel er a resechal me a redil er a beluu er a Irrai. Dirrek el odersii a sus er ngak el mo er a rechad er a Irrai el rokui el ngar er a chelsel a Irrai me a ikrel a Irrai. E ke mla dulii a ngklek e ngak a ngklek a Collins Takeo el ta er a kohosia el mo remurt el mo er a governor. Ak dirrek el dechor er a Idung el kmal nguu tia el techall e mereng a sulir a rechad er a Irrai el rokui el tir a kiei er a chelsel a Irrai me a rekiei er a ikrel a Irrai, tokuni er ngar er a ikrel Belau. Er a techall er tia el mlo merek el sengkio el lebilskak a ikel sengkio er tir. Me ak mera el mereng a suliu el uta el mermang el lmuut el me olengit er a techall er a sengkio. A platform er ngak er a dechor er a Idung a kmal tia kid a sel uai a le kora slogan er ngak a uase ng soak e sebechek e ungil el orrenges. Ngera uchul me ak kmu ng soak? Sel mdu ng soam er a dechor er a Idung e ng di bechachau. Sel mdu ng soam e ng blechoel el obengkel a bltikerreng. Me ngak a mera el betik a renguk er a Irrai a uchul me ak uase ng soak. A uchul me ak uase ng sebechek a kmla ulureor er a state el kmeed el 11 years, e ulureor el obengkel a Biki, e mo oureor el obengkel a Tmewang el dirrek el rokui a ikel tutur er ngii. E a Tmewang a milskak a techall. Me ak dirrek el kora mlo rurt er a kabelment el telkib el taem, oversee er a kabelment. Ak dirrek el uase ak ungil el orrenges el krongesii a klou me a kekerei. Alta te ngar er ngii a rechad er a dechor er a Idung el uase ng ngar er ngii a chad el mekngit a uldesuel. Di ngak a kuk oumera el uase ng diak a chad el mekngit a uldesuel. Ng kuk di mo metitur el deliver er ngii, e ngii a rokui el uldasu a di sebeched el ngmai. E ngak a ngar er ngii a remelekoi el uase ak kmal dirk kekerei. Ng di a kuchais el uase a bo dengeltengat me de bo er tia el deruchall, e kede mo oureor el oltaut a ikel llach el ngii a ltib a rechad er a Olbiil, e oureor el oltirakl er a uchetemel a llach er a beluu er a Irrai. E a kuumera el uase ng dirrek el ngar er ngii a ta er a classmate er ngak er chelechang el governor er a beluu er a Ngaraard. E classmate, a Sharp. Me a kuumera el uase ng sebechek el dirrek. Tia el platform er ngak er a dechor er a Idung a kmal di kekedeb. Sel kot el momes er ngii a uase moltaut a tekoi er a skuul me a youth program. Se kdu tekoi er a skuul e ng tia el skuul el bo loruul er ngii el beches er a beluu er a Irrai a program er a national. Ngak a melatk er tirke el ngelekel a Irrai el tir a drop out. Ak mekerang e mo er a ikel rokui el cheldechuul el lmuut el rullii a adult high er a skuul er a beluu er a Irrai el uaisei el loruul er ngii a Biki. Ua Biki a rirellii a adult high me tirke el kuk kora mlo diak el mle drop out, tirke a mlo sebechir el ngmai a babilngir er a skuul er a Irrai. A youth program a sel bo lemerek a Belau Game me ng techeloit, techeloit. E lak di telomes, ng kuk locha merael a Belau Game me ng merekong, me te kuk mo mengudel er tir. A kumdasu e ng mla mo chelitakl el kser aika el kabelment me a national. Me kede mo er a ikel rokui el cheldechuul el osiik a program el mo sebechir a tirka el youth el mo attend. A sel ongeru el ngar er a platform er ngak el ngii a kmal lengelir a rechad er a beluu er a Irrai, sel tekoi er a delengchokl, lease me a housing. A kumerang e redechor er a Idung el uase ng mla mo taem el beluu er a Irrai a mera el mo sikii a surveyor er tir. Koi alta ng kmal mo takai. Ng di kumdasu e ng mla mo taem el ika el ta er a 15 el state a ultuil er a BLS. A kumdasu e ng locha di ta el Oreor a ngar er ngii a surveyor er tir. Bo lsebeched el mera el dmuk aika el lease e de oureor el obengkel a planning and zoning er a beluu er a Irrai el mo oba el uase ng ngar er ker a commercial, ngar er ker a residential. Me a lsekum ng kuk ngar er ngii a investor el mei e kede uase, o, sei kid a a obo er ngii. Kemiu el chad er a beluu a mo er tiang. E oumera el uaseng, ng kired el mo er a ikel rokui el cheldechuul e remuul a rael el mo. A ongerul, a ongeuang el lengelir a rechad er a beluu a rael. Rael, rael, rael. Ngak a mla house to house, ngak me a mechas er ngak. Ng mera el ngar er ngii a remetacharbeserir. Me ak mera el ngar tiang e kmal ouchais el uase, oi, alta te ngar er ngii a milekoi el uase, ka el dmeuang a melai er tia el bertak. Ng di a kulemes el uase a dmeuang a dirrek el mle kemanget el osengel. Le sel bertak el lolai er ngii, sei a luleba el subsidize er a state. Aikel sel kuk lebo er ngii a ngelsengesel, e ng melai er a bertak el oba el meruul er a rael, e ng kmal meringel a cheral a materials. Me ng kirel desiseb e kede mera el mo oureor el kirel aika el sei a dirrek el mera el kirel priority er kid. Le ng te ngar er ngii a rechad el park a mlirir, e di mera el mo er a blirir. Le ng telemellel a rael a uchul. Kede ngar tiang e aika a mera el lengelir a rechad er a beluu, e mekngit a renguk el orrenges er a rechad er a beluu sel house to house el losaod. Te uase ng mla mo merek a ongedei er a rak e dirkak a, aika kid aika el rael er a uaisei. Oi, a governor a ngar er ngii a rael el loruul el mla meriid er a terir el rael er a Kesebelau. Ngak a kuk kulemes er ngii er se er a krout ak dulu el uase bo lsebechel el bek el rak e doltobed er a udoud a ltang e kerei, di kede tertelkib er ngii el mo llechul er ngii el kuk mo er a tang. Sei kid a kuk kora mle uldesuek. Di ak ngar tia er chelechang e mera el mereng a sulem er a techall el ngak a mlei. Sel ngii a uaia bo melongeim e a mo melisiich er a terbengel a mekngit el kar er a le kumerang el uase ak mo oureor el obengterir a rubekul a Irrai me a recheldebechel er a Irrai me tirke el ngeasek er a Irrai e oureor el obengkel a kabelment el uase kede mekerang e mo kaingeseu el mera el torbengii tia el sbechellel a mekngit el kar. Kumdasu e ng beluu er a Belau, ng lengelir a rechad er a Belau, e mera el betok er a rengeasek er kid a kumes er tir e te mla metemall er aika el telemellel a mekngit el kar. Me ng ngak a mera el ngar tiang el mera el olengit er a techall el uase March 2 e ak mera el olengit me bo msengkio er ngak. Le kumerang el uase ak rongesau e mo oureor el obengkem a obeskak a techall. Me ng di ikeikid a kdung e Redechor er a Idung e a lekora lmuut el ngar er ngii a kerim, e ng sebechem el kuk kora oker e a kuk le ngar er ngii a kora soal a uong el ched, e ng sebechel el. A le bak sa techall a uong me ba lekora, er a bo ku altak me te ngar er ngii a kerik el mo. Ia, me ng kmal ungil tutau e er a Idung e ngak a di ngar tiang el obengkel a ochellek el mei le kung meral er ngii el uasei ng ngar er ngii a ikel kuk klebong e ng kudmokl. A domes er chelechang e ng kmal betok a kirel mekedmokl er a beluu er a Irrai. Ngak e ak dirrek el mle chad er a Olbiil me ng dirrek el betok a llach el riruul. E a bebil er aika el llach er chelechang a kmal di ua el mechiuaiu le ng diak a enforcement er ngii. E merekong e kid a mesaod a rolel a revenue el me soiseb er a beluu er a Irrai. E kid el llach el kldmokl a dirrek el osisebellel a revenue el mei er a beluu er a Irrai. Sel kumes er a beluu er a Irrai er a elii me chelechang, e ng kmal totally ng kmal klou a klekakerous er ngii. A remeklou el chad a kora dikea el mo orrenges a tekingir, me a lechub me ng mo orrenges a uldesuir el kirel a beluu. Me ng er ngii kuk beches el beluulechad el uaisei. Ng di ng sel kltarreng el kirel a state el omeob er ngii el mo tabesul el mo er a rebek el chad el rokui. Sei kid a uchul me a kuk ngar tia el oldubech er a ochellek er a Collins a uasei, aike el bla er ngii e mekedmokl e omes e sebeched el continue el meruul el mei er chelechang. Interesting e er a Idung e ng ngar er ngii a chimo er a tekoi el kim rirellii. Sei kid a kngar er a Olbiil e ng milkedmokl. E a Collins a mle chad er a ureor el ungil a kabenor. E a rechad a di lmangel a teletelel aika el rael e sel bo lemengit a eanged e ng mo diak el sebechir. Me te kiei er se er eou, e merekong e a mlirir a ngar er a bab e se tutau a olengasech er tir me a rengerir. A kuk kora mei er a Olbiil e ak mo er ngii a cheldecheduch e ak open er a cheldecheduch el uasei kid a me debsa a timeline a kaberor el kudmokl aika el rael. Bo lsebechir a rechad el kid a ultuil er tir e te harau aika el lease. Bo lsebechir el tir me a rengelekir el tutau a ngmasech er a mlirir, me ngmasech er a main road e merael. Aki mesa timing er ngii a mle ta el buil. Te mlo mdi derurt. A Collins el ngii a candidate a mlo mdi derurt er ngii me a former kabenor er a Tmeoang el mlo meruul aika el ki mesa timing. Sei kid a kumerang el uasei a ngka el candidate a dirrek el ngar er ngii a expertise er ngii, sebechel orrenges, sebechel omes, e sebechel oureor el kirir a rechad. Me sel debo er a ua ikakid el mood e ng a kumerang el uasei ng sebechel kudmokl. E tia kid el rurt er ngii el mo er a kabenor, a kumerang el uasei ng mo kudmeklii a ikel ngii a diak el sebechel el mekedmokl er a beluu er a Irrai. Me a lechub e ng mla mo llach, ng mo omes a ikakid e merekong e oldubech a ikakid el ngii a milechoit a udoud er ngii, me ngii a mla mo llach. Le ngak a kmal oumerang el uasei a Irrai, kemam a uaisei kid e kot el kobeltikerreng. Ng di bebil er a taem e ng di mo er a issue me a cheldecheduch, aki kora mo metengchokl e kora mei me aki reborb el kora kaiuengeng. Me a kumerang er ngii el uasei ng mla mo taem el kemam a rechad er a Irrai a kuk swing a olechesam e nguu a Collins el mo er a kingall. Le Collins a ta er a rebuik el mera el buik er a Irrai el delal me a demal a chad er a Irrai, e milechell er a Irrai, e ngka kid er a lengar er a Irrai el tobed a skuul, e me ngka kid er a lengar er a Irrai el mei. E kemiu a ulemes er sel bo er ngii a program er a beluu er a Irrai, a omeloik, me a ikel rokui el kora activities er a beluu er a Irrai. E a Collins a always el ngar sei kid el lead a ikakid el activity. Me alta ng kora mekekerei e ng di kumerang el uasei ulekum kid a chad er a Irrai, kemam a rechad er a Irrai a ngiltii el mo lead er aika el next 4 years from now. Ak medengei el uasei a ikel di el dua er a rechad el uasei ng diak sebechel el mekedmokl a mo mekedmokl. Ak kora di kmo ikakid e Ngaidung e merekong. Ole, kmal mesulang e Uong e. A kumes er tia el agenda er kau a ngar er ngii a teblo el tekoi el ngar er a chelsel me a soak el tekoi, tekoi er a youth me a tekoi er a mekngit el kar. Aike a mera er ngii ng di chimo el tekoi. A de kedmeklterir a rengeasek er a Irrai el mo mesisiich a bedengir a rechad er a sports, me ng mo diak a temir a rechad er a kar. Uaisei. Kom kora ochotii a plan er kau. Redechor er a Idung, a kemera el mesulang. A plan er ngak el kirir a re-youth, kid tia el orrenges er a Irene. Soal olengeseu er a remekekerei el ngalek el mo entrepreneur. A kumdasu e ng mla mo er sel taem el dongideb er a remekekerei el ngalek er a Irrai, e nguu a uai a Irene el mei, me ng smaod el uase, mekerang a lsoam el mo siobai, me a lechub e te chad er a SPDC. Dirrek el kede develop a sports program er a beluu. Ober er a Irrai er chelechang e ng dirk mlo merek a beches el gymnasium er a Ngeruluobel. Ng di close. Te ngar er ngii a se el kora parking lot er a Totpos? A Totpos. Ng diak. Me kede mereng a sulel a Tmeuang er se er a mla er ngii a oureor el kirel sel gym. Di ngeltengat a governor el mong e ng mocha complete. Me ng sei kid el mla mo merek. Engdi te ngar er ngii a remla mong e te uase ng close, ng kirir el meruul er a schedule. Okay. Me ng kired el merael el mo ungil develop a sports program, me aika kid el program el uase a re-youth a merael el ngar er ngii a techellir el mo entrepreneur. Le ng dirkak a krengesii el kora program el mei er a Irrai, le ngka el Irene a mirrael a beluu. Alta ng locha ngar er ngii, ng di ng kora dirkak reng. Sei kid a kmal moktek er ngii, moktek er ngak. Le ngak a dirrek el ousiobai er a kekerei el siobai. Ngike el ngar er a kemril a mad el siobai. Ngak a ousiobai er a melai a komi. Sei a siobai er ngak e betok a rengelekel a Irrai el kumes er tir e ng ngar er ngii a potential er tir, ng di ng te locha metitur a lechub e te merur. Me ng kired el nguu a program el mei er a beluu e educate er tir me te mo meduch. E a lsekum kede mo ngeltengat me kede mong, a lousbech a lease, e tir el ngalek er a Irrai a mo priority el melai aike kid el develop a siobai er tir. Sei kid a kora kmal ngar er a moktek er ngak el kirir a re youth. E le se er a kemam a ngeltengat el ki mle part er kemiu er a last el debate me a campaign er a. Uaisei. Uaisei, e? A beluu er a Irrai. Uaisei. Uaisei. Sel mle kot el ua le ki ngiluu a interview er a beluu er a Irrai. Aki mle call er a beluu er a Irrai er a uchei er a bo ki bo da. Sel mle kot el top er a list er a beluu er a Irrai, a lease, e a kumes er kau e ng dirk ngar er ngii er tiang. Tekoi er a lease me a tekoi er a housing. Kam kora ochotii a osengem er ngii el uasei, ngerang a omomdasu e ng, a lsekum ke mengilt el mo governor e ke improve er ngii me a reng, kede oridii er a campaign, debate er a rebek el chad. Kede oridii a mo blechoel el omekiou aika el lease, tia kid el omeluk. Le omeluk el chutem a mera el kede betok me a re private me te ousbech er tir. A uchul me ak uasei mla mo taem el kirel a state el mo hire a surveyor el chad er a Huribing, e mechar a mesil. Me ng mera el mo sebeched el di kid el kuk dmuk e oureor el obengkel a BLS me te certify kung. E kede mo oltobed el mo er a rechad er a beluu er a Irrai. Te kuni tirke el ngelekel a Irrai el tir a mla mo bechiil e oungalek el dirk mekekerei, e osiik a delengchokl. E kid tia el ulerrenges er a president er a press conference, ng uasei ng ngar er ngii a loan er a ADB el mo sebechel dirrek el meruul a condominium. E ngak a dilii er a last el campaign er ngak el uasei, a kumerang el uasei ng dirrek el mla mo kired el meruul a condominium. Me ng sebechir a rechad el tir a mekekerei el ngalek el kuk me aika el condominium e a bo lechetirir e te oterau el kuk, e a tia el lease a di ngar er ngii. Le dirrek el bebil er a taem e ng aika el lease a rechad a kiei e kuk oterau e merael. E ngak a oumerang el uasei tia el Oikull me a Ngchesechang a kmal klou a open el chutem er ngii. Me a kumerang el uasei ng kired el bo dengeltengat e debong e kede mera el mo oureor el kirel aika el lease e remuul a rael el mong. Le ng a kurrenges el uasei te mengiil el mo er ngii a udoud e meruul a rael, e mo open a lease, me meruul a rael me a dengki el mong. Ngak a oumerang el uasei a state a kirel take a effort el dmuk aika el lease e rullii a rael. Le lak a rael a contractor me a rechad a diak el sebechir el mo er aika el basio me ng kldmokl. Sei kid a kuk kora sebechek el smodii el eko er kau. Uaisei, le chelecha el taem klou a rechad el lousbech a delengchokl e diak a. Le governor a mla er a sel ta er a talk show e dilii el uasei ng ngar er ngii a lease, ng di ng diak a udoud el remuul a rael el mong. Me ng kora mo auanai el tekoi el sel kuk le ngar er a state address e ng kmo ng betok a udoud. E a kuk lebo er a talk show e ng uasei ng diak a udoud el remuul a rael. Sei kid me ng kora dirrek el kora mo er a rengud el. Ka me debo er a secondary road er a beluu er a Irrai. Le tia el klou el rael el rokir a national government. Kam kora olta ikel momdasu e meklou a usbechellel, klou a delengchokl er ngii el diak leruul a rael el mo er ngii. A tebudel. El a kmal klou a delengchokl er ngii a Kesebelau me a Ikoranges. Ak ngar er a medemiu a rechad er a Irrai a ouchais el uasei se er a uchei er a bo kmerek, e a loureor. E ngak me a kulureor el obengkel a former governor Tmewang. Ng ultebedii a udoud el mo meruul er sel rael er a Kesebelau. Le ng dirrek el oumera el uaseng a delengchokl er sei a kmal klou, e dirrek el mera el telemall a rael er ngii. Me ng ultebedii a udoud, me kede mereng a sulel a governor el mong e otutii. Me ng aikei kid el rael er a Kesebelau me a Ikoranges, aikei a kmal ngerikiil. Ke kid a Kambes, ke di mo kora Kambes el uasei, sel rael el mo metengel el mo er a blil ng ungil. A kumdasu e tia kid er a le uaisei el mei. Ak omtechei er ngii e dengua el mo er a delegate er kemiu el uasei, bo mngesuir a Kambes e ng mo meringel a oil. Me ng mlo remurt er ngii a oimei. Le ng dirkak, me ng dirkak el diak lerruul el mei er chelechang. Aikei kid a uchul me ak melekoi el uasei ng ngar er ngii a rechad el mera el chebuul er a rael. Me aikei kid a bo domes el uasei tirkei kid el mera el ngesool, kede mekerang e mera el remuul aike el rael el mo er a rekeblirir. E le tirke el kot el ousbech a meklou el ngeso er tia el rokir el cheldecheduch. Ua uong a rengud el kekerei el buik, tirka a mla mo er a remechuodel. Uaisei. Ng di ng dirk mesisiich a bedengel me kede omes er ngii el diak el mera el, a rengud el diak el chuodel. Ng di, kam kora ochotii a osengem el kirel a remechuodel, e kumdasu a remechuodel a ngak a ngar er ngii a cheldebechel el kachad er ngii el cheldebechelir a remechuodel. Ng ua el kora mla mo er a kemerir el osengel a rokui el government el ng tebechudel a. Kam kora, ak kmal mesa tiang e soak el kora kau. Kam ko ochotii a osengem el kirel a senior citizen le. A senior, a national government a di me tmurk er a state er a government. Kuk ngar er ngii a ngerechelel a state me a. Kam ochotii a osengem el kirel a remechuodel er a beluu er a Irrai le kemiu a klou el beluu el mla mo betok a remechuodel er a beluu. Ke mera el mesaul e Redechor er a Idung e meketeketang el diak dengar er a ongedechedechal buai. Me ng ak mera el mla bes el kirir a remechuodel. Me usubes e uong e ak mera el chai a mad e ng mera el ngar er a platform. Sel osengek el kirir a remechuodel er a beluu er a Irrai, oi, a remechuodel er a beluu er a Irrai a tekoi er a kuat er a keburs. Sel mechesmii e ng ruebet a ikel iubet e ngii a ollangel er a duch me a klemedengei. Me ng ak ngar tiang e mera el uasei a bo dengeltengat me debong. Kid a bo dengeltengat me debong. E a lsekum sel ledu el uasei ng lunch program el president a meruul er ngii el mo er a remechuodel, kede mo continue er ngii. E mo melasem el melai er tirka el mechuodel el mo er a center e uong. Me te meruul a program er tir. A Ked Center a di open er a bek el sils. Oi, alta ng mo meringel, ng di kede mo er a ikel rokui el cheldechuul. E a lak e kede olengit er a klou el government el uasei me ta er a ikal ban er a old age, me kuk lotekteterir tirka el mechuodel er a Irrai el kuk mo er a Renrak me longeluut el ngar er ngii. Dirrek el a kumerang el uasei te ngar er ngii tirke el dud a bedridden el mechuodel er a beluu er a Irrai. Kede mekerang e mera el mo oureor el obengterir a rechad er a hospital me bo lsebechel el bek el taem, te me oldingel er tir er a bek el sils. Aikei kid e Redechor er a Idung el kirir a remechuodel, le kdi nguu el mei er a delengcheklek a demak me ng dirrek el mla mo chuodel. Me ngak er chelechang a uaia kuluut er a techerakl e uong. A kmal blak a renguk el mesuub a ikel kuk klodengei a demak el kirel a beluu er a Irrai, me a kora tekoi er a siukang, me a tekoi er a dui. Me ng a kumerang el uasei tir a mera el kirir el ngoititerir el mo er a center e melai er tirka el kekerei el ngalek el mong. Me ng kuk ngar er ngii a taem e te olsisechakl er tir a ikel kuk kora duch me a klemedengei er a rua omengaus me a kuk kora rua omeruul el biskang, aikei kid a. Le kede di nguu el mei er a modern time, ngar er ngii a ngelekel a ngelekel. Ak nguu el mo er a okeburs e ng chetil mong. Me a kuk kora sei ng diak. Kemam a kim kekerei a kim mei er aikang e melid a raod. Nguu el oteklii el ongeltirir a ilechetob el ngoi er tia el langel. Me a kumerang el uaseng kirir a, kired el olsisechakl er a rengalek er a ikel ngii a kora traditional. Ua ia rua omengechedelius a ikakid el. Le ngka el ngelekel a ngalekek a mo lmuut er a omengechedelius e ng titir me e lak mla olsisechakl er tir me te mla mo meduch el uase tiang mekerang el lius e kede open er ngii e ousbech er ngii. Tirke kid a kora kmung el kirir a remechuodel e. Diak a kora, kuk kora soam el kmung e ua kede orrenges er ngka el candidate e ng oltobed a uldesuel. Kirem el kuk ochotii a uldesuel. A kumdasu ng kirir a rechad er a Irrai el mesa bita me a bita er ngka el candidate er a ngerechelel me a osengel. E kid tia el kmal mesa el uaseng a program er ngii a omuchel er a rengeasek el mo tmurk er a remechuodel. E kerekikl er a delengchokl el mo lmuut er a health er a rechad. Sel dengar er a mekngit el kar el mo er a klisichir el mo er a rengeasek, e a kumdasu aika a somsemii tia el chimo el beluu er a Irrai. Uaisei. Kam kora. Ua Idong, ng mera el sel domes e ng a remechuodel a mera el ngar er a kemikl. E diak el ngar er a kemikl el uasei ng chetid er tir. Ng di ngak a kuk melekoi el ng a demak a dirrek el ta er a kmal mle klisichel a beluu er a Irrai. E mla mo dibus. Me ng aike el kuk siluub er ngii a ikakid a kulab el ua attract attention er a remekekerei el chad el uasei aika kid a ikel kuk milkedmokl, e aki kuk sel bo dongedecheduch er tirka kid el mechuodel a kora kuk bring er a rengak er a kekerei e kumes er tirka el rubak er a Irrai. El tir a milsment er tia el kot el kekemangel e kot el chuodel el tereb er a beluu er a Irrai. Tereb er a Meribang. A tereb er a Meribang. E aki ngar er a serio e merekong, olab a delemiik el mesuk a baras aika kid el bad er a chelechol. E aki, e ngar er a ikakid e mengull a olab el me er bab e alii, diak a miksia. Me tirka kid el rubak el dulemes er tir e medengelterir, e mla mo equip-terir, tirkei a milkedmokl er a tereb er a Meribang. Me sei kid el uldasu a lak kired el pass er a el mei er a rengeleked, ng di tirka el ngeleked er chelechang a kede locha bai mei aika el cell phone me a ngera el kmal oroid e mo sebechir el meruul a ureor, aika el klemengel a chimo er tir er chelechang a kmal mla mo mesisiich el melboid aika el klalo e diak. Me sel dunguu el mei er a rubekul a Irrai, e tirka dirrek el kmal chelimosk er a betok el betok el tekoi. Ak di ouchais el uasei ngak a mle ngelekel a rengul el Ngirureor el chad er a Uked. E ng di ngak a metitur el meliked a Uked e, ng dimlak el metitur, a demak a se mo er a me kunsisecheklau, ng di ngak a mle chetik el dengchokl e meruul tia. Diak a temek. Ng diak a temek, le temek a bai soak el ngar sel merdekekl a kmo er a ngerang. Me le aika kid a mla mo kired el uasei, ngak a ulak a tia obengkel a ngka el candidate el mei. A dirrek el uasei ng ngar er ngii a ikel issue el ngii a me a tmuu, lengetengat e bo el governor. E ak dirrek el mo okiu el uasei, alii, aika kid me aika kid me aika kid a mildung, aika kired el kudmokl. El kirir a lebo el kede mle promise el kirir a beluu er a Irrai. Me ng tia el mlo merek el Sunday a kulerrenges er a radio. E melekoi er tia el kmal ungil building el mla mo dechor er a PPR el mla handicraft. A rechad a olab a kloklil el mong, a rechad a ike tomechar. Sei kid a dirrek el beluu er a Irrai a sebechel a kirel a remechuodel el mo engage el mo er isei kid. Le a chimo el chad el kulemes er ngii el melasech a ikel mekekerei el bai, ngka el obekuk el obekul a Ngiraului. Ngkei a millasech a ikel mekekerei el bai e olterau er a resort. Me ng diak a sebechel el catch up er sel order. Me a kulemais el mong el milsuub. Aike el ebeklel a lengilai el meskak me a kloklek er chelecha el sesei. E ng di dirkak a ta el knguu el melasech. Me sei kid el reng. Di mesechel a. Di mesechel a blik e merekong. Me ng lak kired el dirrek el mo, ulekum ngka el candidate a mengai, ak dirrek el betok a ikel ngii a kmal soal el mengedmokl el ua blai me a ngerang. A rael, especially a rael. Ng kired el mo uasei, kabed osiik er a kora chimo el kuk kekerei el structure el ngii a mo dechor el blirir a tirka el rubak el ngar er ngii e melasech aika el loterulir me a lechub e ng ngar er a ngklel a center a ungil, e ng di ng blechoel kora betok a program me a chelsang me a ngera el mo er ngii. A lsekum a te mla mekedecherur aika kid el blirir a rengalek, a kumdasu e ng locha sebechel el mo dechor a ta er a kekerei el tatemono el blirir a remeklou el chad. A lola sel mesulang e ng kuk sebechel kora di muit el mo mechiuaiu er ngii. Aika kid a kora obengkel ngka el candidate, e sei aika kid a bebil er a issues. A dirrek el kede kmal mo mention a rael, e sei kid a mera el ngii me ng orange, me kemam orange, ng ngar er ngii a rechad el mla mei el uasei chelechang a mlo merek el 4 el rak e kom mle campaign, e le campaign kemiu a lmuut el rael. Ng ngar er ngii a rechad el mla ngmaliis er tir. Ng mo 10 el rak. Ng di ng diak sebechel el mo er aika el lease, ng diak el kldmokl a rael. Me ng chudel, me te di millam el mo lmong e le te mla stop. E mengiil el uasei ng oingerang mo er ngii a. E le aika kid el issue, aika kid a ulekum a candidate me ng mengai. E ngak el oldubech er ngii, ak dirrek el mo oldubech er ngii el uasei alii aika kid a kired el kudmokl. E must el mekedmokl. A rael a mengkedmokl, diak el di rael. Ng kirel soiseb er ngii a ralm me a dengki. Oi, te uasei a dengki a meringel. Aika sebeched el dengchokl. E merekong e a dedu kid me a CEO er a. Le, Duraidung, ka medengei, ngak a mle director er a public work. Ng dirrek el klou el tedobech er a Kesebelau. Ak bilebii el tirka el homeowner a dimlak longoit a udoud. Te di mla mengoit a udoud sel bebil el me connect er ngka el 2 inch el mo er a blirir. Oi. A bebil er a dengki bas er a mlo dechor. El di sei kid el ungil el cheldecheduch el obengkel a chad er a PPUC e ng mlo dechor. Le tirka el chad el mo ousbech aikang a lifetime. Me ng sebeched el mo bai sei kid el kuk teletael e uasei, ka me dekedmokl aikang. Le lemekedmokl e ng ungil er kemiu e ungil er kemam. Aika kid, ng betok a ikel uldasu e, Duraidung, el dirrek el ngka el candidate a ulu aki kureng a se ulekum ng mo ngeltengat me a rechad er a beluu er a Irrai a nguu el mong. E a kumdasu aike el urungulii, at least, e ng 75% er ngii a mekedmokl. Le ulak se 75%. Kid a ultuil er a udoud el national el olab el omeskid. Me ng diak el di rael a kedmekill. Betok a kirel kedmekill el mo ultuil er sei kid el udoud. Ng di ngka kid el melekoi el uasei a candidate a mla ngka el governor a uasei a udoud a ua tia el mo er bab. Ng di ngerang me ng diak el mekedmokl aikang. Ng diak, kmal sulang er a uldesuem e. Ka me kuk nguu a uldesued el mo er a tekoi er a kerruul. Ideliseb a kulemekall el mo er a Babeldaob. Sel blai el dechor er a se ng Ngetkib e ng Ngeruluobel. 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 Sel hotel er sei. Ng ngar er ngii a klaumedengei er a rechirrar er ngii. Ngka el rubak me ng ngar er ngii a kora understanding er kau el uasei se ng hotel er a ngerang, hotel er a kabelment er a Irrai, hotel er a investor el obengterir a rechad er a Irrai. A kumes e ng kederir a terketok el klalo. Kom mera el mesaul el oker e Redechor er a Idung a ngak a ulureor er a state, e ng di ng kuk dimlak ngar er a Land Authority. A kuk di klemedengei er ngak a uasei se mla er ngii a mle kot el chad er a Taiwan el investor el mlong, e ngar er ngii e mlo diak a metul tebedii e ulsisibii ngka kid el chad er a Sina el kuk chad er a Sina, chad er a Taiwan el investor. Me a kumerang el uasei se ng udel el uasei ngke ng kuk FIB license, ng kuk diak a klemedengei er ngak, ng di kurrenges el uasei se ta er a locha kot el klou el hotel el mo dechor er a beluu er a Belau. A ngkederir e se kumes er ngii e ng mo ngelakl er sel. Ng di ng diak a kora klaumedengei er kemiu el uasei tiang. Kom di mle lease er ngii, ng diak a kora ba. Kmal diak kudengei le ngak a dimlak ngar er a Land Authority me ng ikal a sebeched el kuk kora try el find out e me ouchais el uasei ng. O, e a kumes e kom develop me ng klou a development er a belumiu. Kede ngar er a tia kid el tekoi er a kerruul e me ak kmal soak e Redechor er a Idung el mereng a sulel a rengul er a ngii a Minister. Minister. O, oi. Rubak er a beluu er a Ordomel. E dirrek el merael el kmo el osengel. Ngak a ulureor er a state er a Irrai el tourist coordinator. Aki dilak el oureor e develop er tia kid el dul uaseng Alipas. Develop er ngii a rechad er a Irrai, a remechas me a rubak a benefit er ngii. Kede nguu el mo er a kmal uchelel e se er a president a Johnson. E a Ngirai a mle chief of staff. E ngii me a former governor Biki a milengedecheduch er ngak el uasei, ka me de trial e dosuub er tirka el cheldebechel. Me te ngar er ngii tirke el retirees er a Hawaii. Kumdasu e ngike el Marco. Ngike el Rabitrare. Oi. Ngii a obtiterir el mei. Me aki mle try er a recheldebechel e te meruul a kall e aki omes er ngii el mo el mong e ngike kid el mo oureor er a mo director er a chairman er a PBA, e aki start el develop er a beluu er a Irrai. E le beluu er a Ordomel er chelechang a sei a dirrek el olsiseb a udoud el mo er a state er a Irrai. Me ak dirrek el ngar tiang e alta tekingek a kora chellel ongos el kora di mengeleu e tmat a delus, ng di ng fact el kirek el kmung me a rechad er a Irrai me a tokuni er a rechad er a beluu er a Ordomel a mo medengei el klemerang el ng tia el tekoi er a Alipas a rokui el cheldebechel a benefit er ngii. Ng diak di el cheldebechel, te rokui el cheldebechel a benefit er ngii. Ak mle uaisei e le ng uldimukl er a bai er a Melengel. A Renguul me a Dale Jenkins a dilak e mengedecheduch er a Tmeuang. E a IOM a fund er ngii me ng mlo sebechel el meruul a rullii el mo typhoon shelter. A di mlo ngelsengesel a ulaol me a Tmeuang a se er a bo lemerek e ng ultobed a udoud el se bo lsebechir el mtechei a ulaol, bo lebeches e bo lungil. Me ng dirrek el kede mesaod a tekoi e ng di ng diak dodengei el uasei ng techang a behind er ngii. A kumdasu a Renguul a ta er a kot el active el rubak er a beluu er a Ordomel. E ak ngar tiang e dirrek el kmal uasei te blechoel a governor el uasei a Ordomel a ordemelel a beluu er a Irrai. Ng di tia kid er a uaisei el dirkak el mekedmokl el mei er chelechang. Me ak kmal olengit er a rechad er a Ordomel el uasei obeskak a techall e kbong. E ak mera el mo oureor el kudmeklii a beluu er a Ordomel. Le ng a Tmeuang a rirellii a hearing el uasei ng mekerang el improve er sel lolab er a tak er ngii. Me ng mla er ngii a plan el uasei ng mekerang a bo el improve er ngii. Ng kora di kid a kuk dmu el kirel sei kid el tekoi er a kerruul. E aika el lease, aika a kerruul el mei er a beluu er a Irrai. Kid a kmal klou el kerruul ngii me a tourist. A kumdasu e candidate e kede kora mla olta osengem el kirel a government er a Irrai me a omelatk el mo mengetmokl me a. Ka me beskak a techall me mo ngosusoir a Irrai. Le ng chelechang a beluu er a Oreor, ak di meskak a example er a beluu er a Oreor. A lsekum te dart el chad a kiei er a Oreor, a okolem er tir a diak el chad er a Oreor. Te di okedei er tir a chad er a Oreor. Di tirke el okolem a sebechir el influence er tirke el okedei. E le a kumes er a Irrai kede mla mo, kom mla mo er isei. Mla mo klou a rengodech el chad el kiei er a beluu. E tirke el influence er a delengchokl me a klengar me a rokui el tekoi. Ka mo mengedecheduch er tirke el rokui el chad er a Irrai el sengkio er kau. E mo ngosusoir er tir a kmeskak kmeed el 10 el bung. Sei. Ngera uchul me ng chelecha el taem a lak de sengkio er kau me te mesa. Ak mera el mesaul e Redechor er a Idung. Ngak a mera el ngar er a medemiu er a chelecha el taem a rechad er a beluu er a Irrai el kiei er a Irrai me a rekiei er a ikrel a Irrai el tokuni tirke el ngar er a ikrel Belau. Ngak a mera el ngar tiang el mera el olengit a klengeltengat me a sengkio. Le aika el rokui el bla kbasech, ak mera el mo oureor el kirem, kau el chad el kiei er a beluu er a Irrai, me a bo lak el sebechek. E ak mera el olengit el uase kede mo dmak el chimo el beluu e oureor el kirel aika kid el ngii a moktek el ngak a mo meruul. Ak ngar tiang el dak tuase ngak, se kdu el uase kid, e kid a mo dmak el rokui, e mera el oureor el kirel a beluad er a Irrai. Le a uchul me ak uase ng soak e sebechek, e ungil el orrenges, ak mera el mo oltaut er tia kid el tekoi. Le kmo rongesau, e mo oureor el kirem me a beluad er a beluu er a Irrai. Me ak mera el mengelechel er a rengeasek me a remechuodel, me tirke el tir a diak el chad er a Irrai, el kiei er a Irrai, el uase aika el urungulek, kemiu el kielis, aika el urungulek, ak mera el mo oltaut el mo er aike el ngii a tkur er bab el sebechek. Redechor a Idung, ng ngar er ngii a chelitakl el ongitakl er ngii a remechas er a Irrai el uase iaksok. Me ng di tia el iaksok a te mengitakl er ngii el mla rullii el mo er sel kora. Me ngka el melsaod er ngii a se, alii, ng diak di iaksok, iaksok, le kede iaksok el mo iaksoksok. Me ng ak kmal olengit el uase er kid a rechad er a Irrai el uase ak mera el olengit er a techall el mo er tia el deruchall. Kid a mera el bo dengeltengat, ak mera el mo oureor el kiriu a rechad er a beluu er a Irrai. E mera el chetengakl e techall el mer ngak el mlo oureor el obengkel a former governor Biki me a Tmewang. Me te mera el milskak a duch me a klemedengei. E mera el millekoi er a chimo el tekoi er ngak el uasei, sel obo mdechor er a mederir a rechad er a beluu er a Irrai, le ke mo MC. E aki mera el olengit er, ak mera el olengit er kau, tokuni a Biki me a Tmewang. Lak mhai telaol. Me a kuker a, obekuk er a Tmewang el uasei ngera hai telaol, ng uasei, kele mkora cheltelaol me a lechub e ke hai, e mo mengedecheduch er a rechad er a Irrai. Me a le ng uai a ngak e redechor er a Idung a kuk diak di kbelechel el meduch el mengedecheduch er a buai. Me ngak a sera el dul ngak a Biki el uasei bo MC, ak mle hesitant el mo, me uasei ng diak, ng kirem el mesuub. Tia kid a mera el dilii er ngak el uasei, kele mkora cheltelaol me a lechub e ke hai. A lsekum ng kmal diak el sebechem e ng diak kobong. Ng diak mngim a sesei. Ng diak mngim a sesei bong. Me a kuleker er ngii former governor Biki ng uasei, ke ochotii a disrespect el mo er a rechad er a Irrai el uasei, ng kora diak mongull er kemam e cheltelaol e ngar tilechang e mengedecheduch er ngak. Me ak mera el ngar tiang e mera el klechad er ngak el kmal diak hai telaol, e mera el olengit er kid a rechad er a Irrai el uasei, beskak a techall, e kid a bo dengeltengat me debong, e ak mera el mo oureor el kirel a tang me a tang el ngeleked a rechad er a Irrai me a remechuodel er a beluu er a Irrai. Ng di kid a kdung e, redechor er a Idung e kmal mesulang. Diak, kmal mesaul e tia el ta el sikang e me a dedung a kemauong me ngka el candidate er a el mo governor er a beluu er a Irrai. Di soak el ouchais er kid el rokui, tirke el orrenges, especially er a rechad er a Irrai. A dengua er tir, a headquarter er ngii me tirke el somiu el mla ker er ngii, a 587-3436, me a lechub e ng 775-3099. Aika ki bo mla er a screen er a TV. Okay. Me a lsekum ke orrenges er tia el cheldecheduch e dirk ngar er ngii a kerim, me a lechub e ng soam el beketakl ngka el candidate el mo er sel ungil er a uldesuem, e tia kid el taem e te chelem el oudengua. El chelecha el mo lmuut er a eru el kebesengil a ongedei el buil. E ngak a oumera er a techall el debesterir a rebek el chad el uasei msodau. Me msodau me a bo desengkio er kau e mklauad. Me a kulengit er a rechad er a Irrai el rokui el uasei sel kot el klou a belkul er tia el rokui el tekoi el doruul er ngii, obekiis er sel sils el mo sengkio. Le lsekum ng ko uasei becherei tirka di guarantee, Me ng di tirke el mla er ngii a mlirir a mo sengkio a diak a mlirir a diak bo lsengkio. E a uldasu a diak el cherrengelii a beluu er a Irrai. Se kuk di uldesuek el kirel a tekoi er a sengkio me ak olengit er a rechad er a Irrai el rokui, olengit er a lemalt me a bleketakl el reng er a rechad er a Irrai, e bo morrenges er a recandidate er kemiu, e bo msengkio el siik a mo governor er a Irrai er a lemei el eua el rak. Kom kmal mesulang e tia TMC, a candidate a Collins Takeo, e a milengerim er ngii el mer tia el talk show, a rubak er a Irrai, Uong Techur Rengulbai, e ngak a omtechei er kemam e mereng a suliu, e mereng a sulel tia el sengkio er a beluu er a Irrai, olengit me bo lsebechir el ngar er a budech, me a llemalt, me a kltarring e mechikang, kom kmal mesulang. Mesaul e. Mesulang. Mesaul e, Uong. Mesulang.